Пӗлтӗр Шупашкар ҫывӑхӗнчи Ылтӑн пучах лагерьте канакан ачасенчен тӑрӑхланӑ вожатӑйсем тӗлӗшпе пуҫарнӑ айӑплав ӗҫне следовательсем вӗҫне ҫитернӗ. Миравай судья тивӗҫлӗ йышӑну тунӑ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Чӑваш Республикин Следстви комитетӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ылтӑн пучах лагерь пуҫлӑхӗсем вожатӑйсене тӗрӗслев витӗр кӑлармасӑрах ӗҫе йышӑннӑ. Ҫамрӑксен вожатӑй пулса ӗҫлеме ятарлӑ пӗлӳ те пулман иккен. Вӗсенчен пӗри 18 ҫул та тултарман пулнӑ. Ҫитменнине лагере ӗҫлеме урӑх хушаматпа вырнаҫнӑ. Тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн вожатӑйсем чӑннипе камсем пулнине тӗпчесе палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарта пурӑнакан 23 ҫулти Услав. Тепӗр икӗ ҫамрӑкӗ вара хулари аслӑ шкулсенче пӗрремӗш курсра вӗренекенсем. Ҫитменнине вӗсенчен иккӗшӗ тахҫан судпа айӑпланнӑскерсем пулнӑ. Ачасенчен тӑрӑхланӑ видео ӳкерсе интернета вырнаҫтараканни вара Шупашкарта пурӑнакан 35 ҫулхи арҫын пулнӑ. Вӑл та хулиганла ӗҫсемшӗн айӑпланнӑскер. Ҫакӑн пек усал ӗҫ тунӑшӑн вожатӑйсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Суд 700 тенкӗ штраф тӳлеттерме йышӑннӑ. Ылтӑн пучахӑн тепӗр вожатӑйне 19 ҫулти Иван Михайлова миравай судья 15 пин тенкӗлӗх штрафланӑ. Аса илтеретпӗр, пӗлтӗр ҫӗртме уйӑхӗнче Ылтӑн пучах лагерьте вожатӑйсем ухмахла ашкӑннӑ пулнӑ. Ҫывӑракан шӑпӑрлансене матрасӗ утиялӗпе коридора йӑтса тухнӑ. Ыйхӑран вӑратнӑ, хӑратнӑ. Пӗр арҫын ачана матрасӗ утиялӗпе пӗрле ваннӑна кайса вырттарнӑ, шывпа сирпӗтнӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫа пула вожатӑйсемсӗр пуҫне лагерь ертӳҫи те явап тытнӑ. Хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ туса пыманшӑн ӑна ӗҫрен хӑтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.